Мы говорим это, да, мы тысячу раз отомстим, да, за эту подлость, да. Они не воины, да, воины так не поступают, они возвращаются историческим событиям, да, как они отравляли друг друга, да. Я думал, в современном мире настоящий мужчина, да, только воюет на войне, а оказывается, да, есть и такие у нас. Но мы тысячу раз отомстим, да. Рамзан Ахматович, на войне они против нас бессильны, поэтому они делают такие ходы. Ничего страшного. Пусть пытаются. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусалбачу нахе. ХӀокху видео тӀехь вистхуьлуш ву Рамзанний Алаудинов Аптий. ТӀаккха кху шимма деш долу къамел кхара кхузахь буьйцуш берш билггал муьлш бу ца хаьа, но буьйцуш шайн мостагӀий бу кхара буьйцуш муьлш белахь а. ТӀаккха цаьргахь доьналла ца хилар бахьана долуш, иштта довш доуьйту цара, отравленное письмо доуьйту цара бохуш, иштта къамел деш бу хӀорш. Цунах лаьцна цхьа жима дистхила лууш дара вай. ТӀаккха хьанна хезна, маца хезна, Кавказера муджахӀидаш цкъа хезий вайна, цара цхьа довш дахьийтина, цхьа шайн мостагӀа отравить вина аьлла. Суна хууш цкъа хезна дац суна иштта хӀума. Цкъа хезий вайна муджахӀидаш кадыровчий и бохкабелла болу муртадчий зударий дӀа а бигина, хьо тӀе ца вагӀахь, оха хьан зударий бойур бу, оха хьан зударий чу а бухкур бу бохуш долу хӀума хезий вайна, цкъа ца хезна вайна иза. ТӀаккха иза бохкабелла болу муртадчий да-нана дӀа а дигина, хьо тӀе ца вагӀахь, оха хьан да-нана дуьйр ду, оха уьш хьийза а бийр бу, оха уьш чу а бухкур бу аьлла хезий вайна аьлча, цкъа ца хезна вайна. ТӀаккха цкъа хезий вайна муджахӀидаш цхьа зуда хьа а лаьцна, иза хьийза а йина, завербовать йина, иза муртадчунна подослать йина, цуьнга цхьа болх байтина аьлла. АлхьамдулиллахӀ, цкъа ца хезна вайна иза. ТӀаккха иза муртадчашкара цара и хӀума лелийна хезий вайна, и шадерг хезна ду вайна. Иза муртадаш, церан хозяеваш, муджахӀидаш отравить бина аьлла хезий вайна аьлча, дукха хезна. Иза хӀинца вайна цхьа мелла а гӀардаьллачарех перечислить дийр ду вай. Дуьххьала Амир Хаттаб, АллахӀ декъала войла иза. Иза довш даийтина отравить вина ву иза. Иза муртадаш, церан хозяеваш бина болх бу иза. ТӀаккха шолгӀаниг Авдарханов Ахьмад, АллахӀ декъала войла иза. Также довш даийтина отравить вина ву иза. ТӀаккха Амир Ясир вара, цуьнан жамаӀат яра, уьш иштта отравленный продукт яйтина, цхьа 10 стаг отравить вина вийна ву. ТӀаккха Абу Муслим вара Гихтар, Батаев Юнади. Цигахь а и цхьа карачаевка зуда завербовать йина, иза цуьнга маре а яхийтина, цо цуьнан отравленный тӀейохуш йолу форма а яйтина, иштта вийна ву иза. АллахӀ декъала войла иза. ТӀаккха Докка Абу Ӏусман, Умаров Докка, АллахӀ декъала войла иза. Иза иштта довш даийтина. Иза а вийна, тӀаккха цуьнца волу масийтта ваша дӀакхелхина цигахь. И довш бахьана долуш. ТӀаккха Урус-Мартановский жамаӀат отравить йина, царна снотворный даийтина, чу снотворный тоьхна согаш яйтина. ХӀара Ӏадан бохуш цхьа Делан мостагӀа вара-кх. Иза вахийтинера царна и согаш эцна, царна и согаш дӀа а елла, уьш усыпить бина, уьш дийна болуш хьалийза гӀоьртинчух тера дара. АллахӀ къинхетамца иза вежаршна гуча а ваьлла, цуьнан корта баьккхира иза Ӏаданний. АлхьамдулиллахӀ, и каелар дуй. ТӀаккха Ӏадан корта боцуш висар, уьш вежарий цигара дӀабахар, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Роьшни чохь тоже так же продукт яхьийтина, кхин цхьа жамаӀат отравить дина, уьш дӀакхелхар. Иза дӀовшах. ТӀаккха цкъа хезий вайна хӀокху муртадаш, цу гӀазкхиш, муджахӀидший зударий дӀа а бигина, хьо тӀе ца вагӀахь, оха хьан зударий чу а бухкур бу, бойур бу, хьийзор бу бохуш долу хӀума хезий вайна аьлча, дукха хезна. Тысячами ю иштта случайш. ХӀора муджахӀид шайна кара ца веача, и даиман цара лелийна ду. Гергара нах дӀабуьгуш, зударий дӀабуьгуш. Цу гӀазкхаша лелийна иза. ХӀокху муртадчийн вежарий гӀазкхий буй, цара а лелийна иза, муртадча лелийна иза. И дӀадолучу хенахь гӀазкхий бара и лелош. Юха цара хӀара вай бу бохуш болу нохчара муртадча Ӏама а бина, хӀинца гӀазкхаша ом леладеш кара а бийр бац, хӀинца и шадерг иза гӀазкхаша хӀара нохча бу бохучаьрга передать дина хӀума ду. ТӀаккха зударий вербовать беш, уьш подсылать беш, муджахӀидашка маре а оьхуьйтуш, царна мотт боьттуьйтуш, царна дӀовш туьйсуьйтуш долу хӀума хезий аьлча, дукха хезна и санна долу хӀумаш а. Цхьа гӀарадаьллачарех, хӀинца тӀаьххьара хиллачарех, Хьасанин цара яхийтина йолу зуда. ТӀаккха кхин а ю случай шорта йийцина вер воцуш. Так же мел кӀезиг а, уьш хьагулъе волавелча, сотнями хир ю уьш. Иштта случайш. ТӀаккха в общем, хӀокху къамелехь вайна хӀун го? Вайн цара Кадыровс, Алаудиновс вовшах деш долу къамел полностью кхаьнна дуьхьал догӀуш къамел ду иза. ХӀара кхана лелийна хӀума ду иза. Иза муджахӀидаш цкъа лелийна хӀума дац иза. Я нахана дӀовш тийсар ца лелийна муджахӀидаш. Я церан чуьра зударий, бераш, дай-наной дӀа а буьгуш. И хӀума лелийна гина дац вайн, дуй. ТӀаккха хӀара кадыровш белла дӀабевллачул тӀаьхьа, дуй, церан зударий, бераш чуьра арадохуш дац, типа цӀенош дагийна аьлла а ца хезна вайна. МуджахӀидаш хӀума дина аьлла. А кхара дина аьлла вайна хезна, вайна гина, кхара шаьш гайта а гайтара иза. АллахӀ декъал бойла, 4 декабря чу баьхкина болу дац и къонахий, вайн дага ма догӀу 2014 год. Массеран цӀенош дага ма дайтара. Хотя вуйш уже баа бац, вуйш цӀахь хилаза, шаршкахь хан ю, шайн да, нана, шайн зударий гина а бац царна. Тем не менее, церан дай-нанойша хьийза а беш, камераш тӀе снимать а беш, шайн берашна неӀалт бохуьйтуш, церан цӀенош дага а деш, тракторш ялийна дӀахьакхина вайн дага ма догӀу 2014 год. И санна хӀумаш-м дукха хилла, вай боху цхьа гӀарадаьлларг ду вай дуьйцург. В общем, дӀааьлча, кхара шаьш лелийна хӀума ду кхара дуьйцург. Шаьш лела а дина, хӀинца а шаьш лелош а долуш. В общем, цу тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.